Kunngissap nulia Mary Nuummut ullumi tikippoq. Silalu atoruminarpallaanngikkaluartoq meeqqat sunngiffimmi ornittakkameersut peqatigalugit sissami eqqakkanik katersuipput. Det er meget vigtigt, at de forstår, at Eqqakkat pinngortitamut ulorianartuuneri paasissagaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Kujataani immap naqqani kaapilip iluarsaanneqarneranut tunngatillugu aallakaatitap ingerlanerani aamma nutaarsiassiissalluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamik aallarniuteqassaagut, una 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 762-inik qupperneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup ippassaq saqqummiuppaa. Taamaattoq illuatungiliuttut partiit ilaat, tassa Demokraatit aamma Naleqqap siulittaasuisa aningaasanut inatsisissatut pitsaanerpaatut nalilinngilaat. Itsimiimmi tiimut nalilissagunikku ima nalilerpaat. Tre fire missaani. Pissutigalugu oqaatsit kusanarput. Oqaatsit kusanartorpassuit iluaniipput. Kisianni politikkikkut pingaarnersiuineri qiviassagutsigit, aningaasartaat qiviassagutsigit, taava annikitsuararsuarmik karakterilissuara. Una aningaasaqarnermut naalakkersuisup paarisaa isaasilerlugu atuakkiaa Naleqqami siulittaasup aamma hoqaartuutiginngilaa. Sinnassaataappat 10, ingerlaannaq kikkut tamarmik sinilerlutik pissagunarput uuminnga. Nutaaliortuuniarpat, ullumikkut pissutsinut atuakkiaaniarpat soorlu Nivi Korneliussenip atuakkiai 0. Nunatta karsia aappaagu 2023-mi 71,4 millioner koruuninik amigartooruteqassasoq siunniunneqarpoq. Ukiulli sisamat ingerlaneranni 16,2 millioner koruuninik sinneqartooruteqartussatut aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Ukiumi ukiup ataasiakkaat amigartoorluni takornartaanngilaq, aamma ajunngilaq annertuunik aningaasaliiffeqaraanni ineriartornissamut tunngasuni. Kisianni una imaqanngilaq. Taamaammat amigartoornera politikkikkut pingaarnersiuinermut pikkorlunnertut taarusuppara. Uanilu 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi naalakkersuisut nutaaliorlutik aningaasanik nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaasussanik tikkuussinnginnerat illuatungiliuttut erseqqissarpaat. Tassa qiviarukku aningaasanut siunnersuut tassaasussaagaluarpoq tamatta inuiaqatigiittut tikkuussiffigalugulu aqqutissiuisussaq ulluinnarsiutitsinnik pitsaanerulersitsisussaq. Avaqqunneqarsinnaannginnami suliffeqarfissuaatigut taavalu aamma ullumikkut kommunit Namminersorlutik Oqartussat aningaasartuuttortarnerat. Kisianni ajoraluartumik tassani ersarissumik nutaaliortoqanngilaq, pissutsiloqqat nalunngisagut iluaqutaavallaanngitsut ilaatigut ingerlatiinnarniarneqarput. Allannguinermut oqalussimagaanni, annertuumik ineriartortitsinermut oqalussimagaanni, uanga aamma takusinnaasariaqarpoq. Taanna piunngilaq, aaqqissuusseqqinnermut oqalussimagaanni, aamma tamakkua maani nuisasussaapput. Sumilluunniit nuisasoqanngilaq. Nipittartuaqqat sumi tamaani ikkussorneqarput, pisarnertuut ingerlavoq, taavalu amigartoortussaalluni, taanna ajorpoq. Demokraatit aamma Naleraq aappaagumut aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniassutiginissaanut qineqqusaarutitik pingaartillugit naalakkersuisooqatigiit naapissamaarlugit KNR-imut oqaatigaat. Uanili 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi namminneq atuakkiortuugaluarunik ima inerneqartissallugu oqaatigaat. Naanera tamatta immaqa tupalaarluta inississimasinnaasuuguni. Naatsorsuutigisarput ukiut tamaasa uteqattaaginnarsinnaanngilarput. Atuakkiortoqarniarpat ilat aamma tupaallatsitsilaarluni iluarineqarnerusarpoq atuakkioraanni. Uanga aningaasanik inatsit atuakkiortuuguma siumoortumik takorluuisinnaassuseqartumik atuakkiussagaluarpunga. Takutissagaluarpara nunatta aningaasaqarnera sumununa uanga ingerlatinniariga. Qanoruna innuttaasut toqqissisimanartumik inissitsissinnaagakkit una inatsisi atorlugu. Qanoruna kiffartuussinerput pisortaninngaanniit suli pitsaanerulertissinnaagat toqqissisimanartumik takutissinnaagat aningaasanik inatsit aqqutigalugu. 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni septembarip naanerani siullermeerneqassaaq. Inatsillu malillugu aappaagumut aningaasanut inatsisissaq novembarip 15-ianni akuersissutigineqareertussaavoq. Sammisamut allamut saassaagut. Imminut toquttarnermik nunatsinni Pinaveersaartitsinermi inuusuttut namminneq oqariartuutaat Naalakkersuisut periusissiaannut ilusilersueqataassasut Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissiviup MIO-p suliaanit qamanimit inuusuttut innersuussutaat periusissiamut ilanngunneqassapput. Taavalu Meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissiviup MIO-p qamanimit inuusuttut innersuussutaat septembarip 26-ani saqqummiutissavai. Tassani inuusuttut sumiiffinni assigiinngitsuneersut imminut toquttarnerup qanoq pinaveersaartinneqarnissaanut innersuussiorput. Inuusuttut namminneq oqariartuutaat periusissamut ilusilersueqataaniassammata oqallinnermilu inuusuttut nipaat pingaaruteqaqimmata imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaanut periusissaq aggersoq ukiamiit upernaammut kinguartinniarlugu Naalakkersuisut aalajangersimasut Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Pilersaarutit malillugit suliamit qamanimit inernerit Katuami tamanut septembarip 26-ani saqqummiunneqassapput. Tassani filmiliaq takuteqqaarneqassaaq nipilersortoqassalluni kiisalu oqallittoqassalluni. Sarfaq Ittuk Sisimiuniit avannamut ippassaq ingerlaarnerani qanoq anorisiortigisoq assilisani ukunani takusinnaavarput. Kangaamiunullu tikissinnaanngimmat ikisussaagaluit ikineqarsinnaasimanngillat. Anorersuarnerattaaq peqqutigalugu umiarsuaq kinguaattoorpoq. Nuummut ullumi marlunngornermi ullaaq tikittussaagaluarluni ullup qeqqanut aatsaat tikilluni. Kinguaattoorneq Sarfaq Ittuup angalanissaanut pilersaarutaannik allanngortitsinermik kinguneqarpoq. Nuummiillu ullumi nalunaaqutaq marlunngortoq aallarluni. Umiarsuaq kinguaattooqqissanersoq Arctic Umiaq Linep Facebookimi quppernerani malinnaavigineqarsinnaavoq. Corona peqqutaalluni ukiuni pingasuni Nipia Rock Festivalertoqanngereersorlu Aasiaat Timersortarfiani tallimanngorpat tulliani arfininngorneq ilanngullugu ingerlanneqartussanngoraluartoq. Ullut aqqaniliinnanngortullu taamaatsiinnarneqarallarpoq. Tamanna Air Greenlandip Aasiannut angalanissamut inissaateqannginnerinik peqquteqartoq Nipia Rock Festivalimi aaqqissuisuni siulittaasoq Kim Gideonsen oqarpoq. Peqqutaanuppaavoq nipilersortartugut, sinerissami tikittussaatigut ullut arfineq-marluk Aasiannittussaanertik sivisuigamik. Air Greenlandimi angallanneq peqqutaanerpaavoq. Inissat tamarmik atorneqaramik killeqarlutillu. Rockfestivaalernissaq qaammatinik marlunnik kinguartillugu novembarip pingajuani sisamaanilu pisussanngortinneqarallartoq. Ulluliinissamulli Air Greenlandip inissaatai apeqqutaajumaartut Kim Gideonsenip ilanngullugu oqaatigaa. Immap naqqani kaapilip iluarsaanneqarnera sapaatiummat aallartimmat naatsorsuutigineqareersutut Kujataani internettikkut attaveqaatit arriinnerulernerat suliffeqarfiit malugisaqarfigilluarnerarpaat. Campus Kujallermi allaffimmiu Ista Petersen ippassaq suliartoramili sulinermini pinngitsoorsinnaanngisaa ullumikkut aamma iserfigiuminaappoq. Ilaatigut sivisusaqaaq, ilaatigut sukkanerulerseriataarsinnaasarpoq. Taava uani Ilinniartut qaammat naapat ilinniagaqarnersiutissaat Ista Petersenip ippassarli suliarisai iserfiginiarnerat arriitsuinnarmik ingerlasoq uani takuneqarsinnaavoq. Suliaqarniarluni kipiluttunartorujuuvoq. Suliassat assigiinngitsut kinguaraluttuinnartut. Kommune Kujallermi qarasaasiakkut attaveqaatit kipisaqattaarnerisa saniatigut oqarasuaatit aamma sianerfigiuminaapput. Ilaanni kipiluttunartarpoq attavik, soorlu qanittumi telefonikkut kipiluttunarsinnaaneq attavik malugaarput. Kisianni aaqqittarlunilu pisarpoq. Internetsip kigaanerunera innuttaasut sullinneqarnerannut sunniuteqarpallaasanngitsoq Kommune Kujallermi allattoqarfimmi pisortap naatsorsuutigaa. Innuttaasunut malunniuteqalaassavara kisianni annertunavianngilaq. Attaveqarniarneq telefonitigut taava mailikkut attaveqarniarneq immaqa sivisunerulaarsinnaavoq. Kisianni ernumananngilaq. Uuminalaaqaaq. Immalli naqqani kaapili suliarineqartussanngormat attaveqaatit kipisaqattaarsinnaanerat Tusassimiit ilimasaarutigineqarsimammat suliffimminni internetsimik pinngitsuusinnaanngitsut tamanna naammagiinnartariaqarnerarpaat. Tassa ilimasaarutaareerpoq imaat tassami tusareerparput. Aamma IT-lerisugut paasititsilluartaramik. Tusass qanimut suleqatiginerani qulakkeerluarnikuuvoq attaviit ingerlalluarnissaat tamaani kommunimi. Aamma innuttaasunut sullissineq qulakkeerniarlugu nalinginnaasumik ingerlanissaa. Kisianni soorunami ilaanni kipiluttunarsinnaasarpoq. Ilinniartut. Ista Petersenilli immap naqqani kaapilip 2019-imi suliarineqarnera misigereersimagamiuk naammagittarsinnaalersimanerarpoq. Tassa allatut ajornera naammaginnartariaqarparput. Immap naqqani kaapilip iluarsaanneqarnera silamit kinguarsarneqassanngippat suli ulluni 12-ini suliarineqartussaavoq. USA-mi præsidentiusimasup Donald Trumpip inatsisit atuutsinneqarnerinut ministereqarfik eqqartuussivimmut suliassanngortippaa. Tamanna pivoq USA-mi naalagaaffiup politiivi FBI Trumpip Floridami najugaqarfianut Mar-a-Lagomut pakasaallutik qaammatip massuma aallartissimalaarnerani misissuinermi allagaatinik arsaarinnereersullu. Allagaatilli pineqartut sukumiinerusumik misissuiffigineqarsinnaanngikkallarnissaat Trumpip eqqartuussivitigut maanna sulissutiginialerpaa. FBI-mi allagaatinik misissuissappat immikkut ittumik atorfilittamik nakkutigineqarlutik aatsaat taamaaliorsinnaasut Trumpip kissaatigaa. Trump 2021-mi januaarimi præsidentiujunnaarami allagaatinik isertuussanik imaqarsinnaasunik tigusaqarsimasutut pasineqarluni FBI-miit misissuiffigineqarpoq. Finlandimi ministeriunerup Sanna Marinip festertuni peqataalluni videoliarineqarnera ingerlaartinneqareersorlu ikiaroornartutorsimanersoq misissorneqassasoq politikereqataasa piumasaraat. Tamatuma kingorna misissortippoq, misissortinneratalu takutippaa ikiaroorsimanngitsoq. Videoliami ingerlaartinneqartumi ministeriuneq qitittoq takuneqarsinnaavoq. Taassumalu ilaanni ikiaroornartoq aalajangersimasoq taaneqartoq tusaaneqarsinnaammat politikereqataasa misissortissasoq kaammattuutigaat. Videoliaq saqqummiunneqareersoq assigiinngitsutigut aamma isummersorfigineqarpoq. Ilaasa ministeriuneq taama festersinnaanersoq apeqqusersorpaat allalli illersorlugu. Our Prime Minister is super. Ministeriunerput torrassuuvoq, piffissaq pikkunarsuuttartoq ajornerpaami atuuffeqalerpoq. Sulilluaqalunilu. Sulinnginnermini sulerinersoq uagut sussagatsigu. Be in her free time, that's not our business. Kunngissap nulia Mary Nuummut ullumi tikippoq. Silalu atoruminarpallaanngikkaluartoq meeqqat sunngiffimmi ornittakkameersut peqatigalugit Nuutoqqami sissamilu eqqakkanik katersuipput. Hello. Goddag. Hvad hedder du? Inut. Hej, og hvad hedder du? Katrine. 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 Kunngissap nuliata meeqqat sunngiffimmi ornittakkamiittartut naapippai. Eqqakkat pinngortitamut qanoq mingutsitsisartiginersut meeqqallu eqqartueqatigiissallutik. Nuannaarutigaara kronprinsesse Mary Nuummut tikilluaqqusinnaagakku. Kunngissap nuliata pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF-imi 2020-mi siulittaasuuffigilerpaa. Uumasut nunarsuarlu paarilluarneqarnissaat pingaartitaraa. Nuummi sila atoruminaakkujukkaluaqisoq eqqakkanik katersipput. assit nammineq oqaluttuartilaariartigit. Kunngissap nulia meeqqallu Sassumap arnaata eqqaani eqqakkanik katersuisinnarput. Selvfølgelig samles det i stenene og Sineriammi ujaqqat akornanni soorunami eqqagassat katersuupput. Eqqagassammi aamma tippussaasarput. Synes, det var meget, vi har fundet? Ilissi isumaqarpisi katersagut amerlasut? Ja. Aap, amerlavallaarput. Meeqqallumi pinngortitaq avatangiiserlu eqqummaariffigigaat kunngissap nuliata maluginiarpaa. Først og fremmest, at børn er Siullertut meeqqat pinngortitaq pillugu eqqummaaripput, aamma pinngortitaq ataqqillugulu paarissagipput. Meeqqat ilaat anillutik eqqakkanik katersisarnertik pissusissamisuuginnartutut isigaat. Ilaammi taamaaliortarnersut aperigakkit oqarput: Taamaaliortarpugut. Meeqqat eqqakkanik katersuisarneq ileqquliutissagaat neriuutigaa. Så det er meget vigtigt, at de forstår, at Eqqakkat pinngortitamut ulorianartuuneri paasissagaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tamatta saliisassaagut avatangiisigullu akisussaaffigalugit ataqqissavagut. Pinngortitarmi kusanartuuvoq, tamannalu siunissatsinnut siunissamilu kinguaariinnut illersornissaa isumaqartorujussuuvoq. Fremtiden og fremtidige generationer. Skal vi ind og forvarme? Aammalumi eqqakkat katersatik Hans Egedep illuani immikkoortiterpaat. Taamaaliornikkut eqqakkat suut katersorsimanerlugit takujuminarsiartulerpoq. Puunaamavit. Inuuteq Suersap katersaami taava suuppat? Nastikkullit. Sikarit. Amerlappat. Pinngortitami eqqaasarneq kunngissap nulia peqatigalugu ukkatarereerlugu Inuuteq Suersap eqqagassat pillugit ilikkagaqarpoq. TV-kkut nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Sumiiffiit amerlanerit nuiassangatinneqarput, sumiiffiilli sorliit siallissangatinneqarnersut, tassuugu aamma tusarsinnaavat, unnuk atorluarisiuk.